Sanpio a thaw taktakmi ka chuang la maw a thaw bak ko. Rak chuang ve te u law hi a thaw bakmi te maw kha. Mi cu sanpio ka chung lak ti le ar hi ar no si ko mu thahmi si lomi mui deuh seh te tlawmpal tein ka van hrem lai. Khan ka van khin le mah te hi ka paih chih le a hmin tiang ka hngah la maw. Kha ar no kha si le ti minute 40 hrawng ka chum ah kha cu a hmin cang le ka chuah chung la maw. Mah khan ti ka ṭhemh le Facang hi nga pawng in ngabu khi ngakuang in a nganmi si la maw pawng khat le tan ka paih lai. Kha arsa kha ka chuah le mitihin cheu mi hi a tit te lawng kha sitat ka tuah la mi hi sitat lo in khan sanpio khan ka paih chih la. Sanpio kha tihin ka cawh le ṭha tein a tang ka hngah piak maw a taw tlaih hmang le tihin a hmin tiang mama man tiang ka van hngah ta la maw. Khi a van hmin pah khan ka arsa kha ka thlak chih la mu. Himi ka thlak la. Tihin a sa tampi in innchungkhar ei ding si le sa tampi khan ka hei thlak mu. Ka sanpiau ka hngah karlak khan a ṭap muaih. Ka rak reu la maw ka bel ka thlan a tlum lo le kha. Mah ṭazeih te hi khi mungcut an timi te khi ka rak tuah la maw? Hi catilin taktak in ka tuah la keimah duh tawk khan ka tan le ka paih tikhin. Aw tihin hi khan a pual le mei ka thah chung. Mei hi ka thah le zoh khi min chuah zah colh maw ṭha tein cawhpiak hau. Tlawm tete in ka reu maw kha. Sanpio cu mah mungcut te um ah a thawt pah khan rak reu ve khi mu. Ka paih bak khan chiti ṭha tein ka linh le mei ka thah le tihin ka cawhpiak le chiti a lim mi nih khan a puarter mu kha. Kha hi ka reu mi kha mu a sen deuh cut deuh nan duh si khan cun mei kha tlawmpal te nan pek la lam khan si ko. Sau deuh kha reu tete hin a chuak mu. Sanpio he cun thaw tuk khi aw mah hi cu. Mah khan arsa sitet ka tuah la chiti ka linh le kan arsi tlawmpal te ka paih hmasa. Kan arsa kha a tit tlawmpal te ka chiahmi kha sitet caah khan ka tuah. Mi cu a bel ah paih ti lo khan kan ei tikah kanmah duh zat in kan i paih te la mu. Cite. Yohkawng maw tampi in maw. Hmathak sen ka phomhmi maw. Hmathak ka tuah la hmathak hmui lawng zong khan thaw ko na khan sanpio cu innchungkhar kan ei ding si ca khan a thawt deuhnak teng ka hei tuah bia maw. Ka hin nanan maw ka hin caleri kha si ko. Kan hin chu maw kan cite kha ka ṭamh le si ko maw ka cawh lai. Nak ti te ka tlawmpal ka toih. Tete khan ka hei tuah mu ka hei ṭamh moih mu. Ka arsa ka ca cut in ka tuah mu natin mah duh ning kha si. Ke cut lak tein ka tuah ta. Kha te kha a hnop hne ka ṭamh mi an si mu ka ṭa i paih chih ding arti te hi ka chuan le La tein a la in ka cheu la aa dawh deuh maw kha. Sitat si ka khan mungcut ka tuahmi ka reumi khi si. Caleri, kan caleri le na nam riam te kha si maw kha.